Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye onoráre hefazot gorí rakók. Macállah, ze program onorá lamai dór. Macállah, beca beci cúndor lager, beca beci kúci lager. Allaye onoráre jazaye háir gorouk. Allaye yaki himmot diye onoráre, yaki kuwot diye. Allaye imani kuwotor maze Allaye aró borhot douk. Macállah, macállah. Añára Ruáingar Sunali Arkanor maze Allaye añárar Arkan Ruáinga Salvation Army party re, macállah, añárar azad dilla buli aró Allaye beler foór dol gorí endilla banaiyaré tuli diye. Añárar Sunali Arkan foór ói giyé, macállah. Onorálla beca beci dua gorá zar. Allaye yaki imani kuwot diye, tagot diye, Allaye gaa maze aram diye. Allaye aró douk. Añára fura Ruáingaye dua gorír. Añára fura Ruáingaye dua gorír, incállah. Añára mujahid bái endore, fuain endore. Añára fura Ruáingaye háca saát diyum, modot diyum, Allaye añáráre kiyamotor maçor maze, Allaye añáráre kiyamotor maçor maze beca beci ajor dibo buli hoór. Incállah, beggúne cúndor gorí zodi saát dite óile, añárar Arkan uddú, macállah, añárar Arkan Ruáinga Salvation Army party re usila banai aró, alhamdulillah, añáráre Allaye kamiyab goríbo. Mor baf bái ókkol, beggúne cúndor gorí saát dibolla buli aró kucíc gorí. Allaye añáráre kamiyab goríbo. Fuain ókkol refugee camp ot zin hoiccá ókkol asó. Mor baf bái ókkol asó, kene boi roiyó. Beggún faro goi, ARSA r bútore golo goi. Añára 20 bosór duk faiyí. 75 bosór মান añára duk faidde Bormar maze. Añáráre Mog Bormaye zulum gorédde, zulumor tole añára. Añára cántir foór ódiyan Arkanor maze lor no fai, no dekí. Allaye añáráre eto boro uggwá kuwot tuli diyaré Arkanor maze, alhamdulillah. Añárar azadilla buli aró, cántilla buli aró, Allaye añárar Arkan Ruáinga Salvation Army re uggwá boro kuwot banaiyaré tuli diye. Mor baf bái ókkol, ibáre zodi añára kodor no gorí de óile, añára beci gunáre tákiyum. Ze tará aijjó foijjonto saát no der, ítara gunáre tákiba. Allaye añárar bái endore beca beci kamiyab gorár. Beci Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsai der, alhamdulillah. Fottí din añára dekír, beca beci dua gorír. Sar mettú añárar baf bái endore, añárar mujahidore Allaye kamiyab gorouk. Fura Ruáinga ze zeçé zeçé así, añára bái ókkol beggúne saát di, e mouka ibá ar no faiyum añára. Ibár maze zodi añárar tokdirore añára bodolibálla zodi kucíc no gorí de óile, añára muúntu aiyér zobanar maze ódde gunáre tákiyum, agor dóil zulumor tole táki zaiyum goi. Añárar mujahid bái ende macállah ze mehénnot un gorér, Murad zolor bútore, Murad zol añáriyaré zaga banaiyaró, hondilla gorí cúndor gorí macállah mitin gorédde, program ókkol lamai de, añárattú beca beci sai aró beca beci kúci lager, beci beci dua gorá zar. Sar mettú añárar bái endore, añárar fuain endore Allaye kamiyab rakók, gaa maze aram douk, Allaye imani kuwotore barai douk. Sar mettú incállah yáttun aró bec maribálla buli aró tará kucíc gorér. Añára fura Ruáingaye incállah saát di zaiyum buli aró acá gorá zar. Allaye onorar mehénnotore, añárar mujahid bái endor, fuain endor mehénnotore Allaye beca beci kamiyab gorár. Allah ye tar modde yó kamiyab goráibo, añára dua gorí, añára sáat di. Male jane zetarán fari etarán. Añára sáat diyaré modotore no foraiyó. Allah ye añáráre kiyamotor maçor mazé beca beci ajor dibo buli hoór. Eçé añáráttu dhoóñr manúic bana no forer, dhoóñr hoó no forer, uitaré hóraf hoó no forer, uitaré gom hoó no forer. Hóraf hórafor mazé ógiyé goi, leisor mazé uçí giyé goi, gom gomor leisot uçí giyé goi. Te gom hóraf zodi amottú aññí gom óiye, gom óiye hoilé hín dusra torika. Te alhamdulillah, yián hono ekzonor ham no, fura koumor ham. Beggúne mehénnot gorér. Toi ziíne niki imanor sáñte ham gorér, yiánor mazé duniyait faibo, moronor fore yó jonnot faibo. Toi yián añára zani de. Etek gorá gorí ín félai do. Etek goijjílam. Yián to añárar Abu Ahmod Boddaiye hotá tire hoiyé, masha Allah, ei hotá hodi endilla. Añára etek goijjílam de thaim goijjílam, ehón hono etek nai. Gom hóraf ín beggún baissó giyé goi. Héçe zodi hóraf hoiyé zodi aññí gom hén hoódde óile hín foro hotá. Tóile ehón añárattún ki gorá foredde? Ruáingar hók, Ruáingar de asé zominor malek, hoóñtto óiyum de, right ola hoóñtto boniyum de, yiánor fikir gorá foredde, beggúnottú dua gorá foredde añárattún. Toi zetará zai farir, ítara zaiyum boi, zai no farir de híne no zaiba. Dua goriba, toi eddúr. Eçé etek goré yeri yero hoijja goron, uitar hotá ekká de aniyero, híyanore tuli diyero, endila goron, ulda ulda hotá ókkol hoón, iín de asé, fitnar de asé uggúa sistem. Iín bilkúl no goribar. Za goijjó goijjó fura toba gori felo goi, ar honodin no goriba endila. Goródde óile híte híte beiccá. Ze hone ki goródde óile híte beiccá. Fúniyóre, hé hotá yián fúniyóre, yián félai diyóre, haçi féliyóre, tuñí hé hotar juab tuñí zubane do. Nam dóriyo no diyó. Maincé buzó fán juab héndilla do. Íba hoóde insán. Hékmot loi rohón goró. Ar de asé, etek gorá gorí no goijjó, fitna no goijjó. Toi aijja lóti onoráre beggúnoré, añárar Ruáingga koum zedún niki asé beggúnoré yián icára gorí diya zar. Onorá kilíf no duñraiba. Zendilla Abu Ahmod Bodde hoiyé de, zendilla hoiyé, héndilla zibá kilíf duñra, ar zonor hotá hoó, íba manúic íba, íbattún hóraf. Yián óilde hotá. Te hétolla hoóidde, onorá midiya fai, midiya, special midiya faiyó, midiyar mazé hotá hoór, mone zeén mone hoón galottú ziyán aiyé híyan de asé no nelaiyó. Onorá nize fásek boni zor goi de yián onorá no buzór. Hétolla bazi ókkol nizor kodor nize goró, nizor imanoré nize baçó, muúmikká onorá nizor iman loiyóre nize moribólla kucíc goró. Zedin nizor imanoré baçáiba, hédin ar zonore hóraf no hoiba. Tuñí nize baze hóraf, aññí nize baze hóraf. Híyan buzó no táibo. Kiyólla añárar bútore din nái, alem óliyo din nái, zalem óliyo din nái, mastor óliyo din nái, hétolla. Hétolla dinoré cíkibolla, dinoré de asé, dinor uore mehénnot goríbolla, dinor uore amol goríbolla kucíc goró. Torika yián. Ar de asé, etek bilkúl no goríba aijja lóti. Allah ye beggúnore hedayet douk. Bái, en hotá ebbere hotá hoilé bicí hoó zaibo, no hoóir. Onorá nize baze bonibólla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.